Samson Terang lapen Timothy Terang atum Peter Lekthe ahem PMAY-G ahem atangka vokpilap. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo angkang Upper Langsomepi arong amekar Peter Lekthe ahem PMAY-G hemso kedamtang 2018 lapen 2019 aningkan pen kekim ahem ningkan 6 plengdet anta patangte ingnam ason pemandet amat Samson Terang lapen Timothy Terang atum Peter Lekthe ahem bank account along first installment lapen second installment atangka vokpilap amat block Gram Sevak Bimol Milik, BDO, AE lapen JE atum adim aklong an dam haihedet. Digital India Parivartan. Digital India lapen Parivartan asorkar Karbi Anglong District CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon asorkar ingtangkring pen kejapon apar ahut Upper Langsomepi along sorkar pen kipi ahem PMAY-G ahemso kekim Peter Lekthe ahem code number lake S1661671 havar labangso ahem kekim pivek atum Supervisor Samson Terang ke Langsomepi ahavar Mojari Teron arong amekarlo lapen Timothy Teron ke Langsomepi ahavar Risak Thepi Binasing Teron arong amekarlo. Anchot kalisi Nilip Development Block VDC Chairman arpu ta kikhitang abangphulo. Bank along batta hini tangka vokpilap amat ahemphu aphan ari pachaparpu lok nonke ningkan 5 sose pleng-et aphi ta Nilip Development Block Gram Sevak Bimol Milik, BDO Julie Terangpi, AE Tanuj Tanmay Mahanta atum adim aklong dam haihedet amat ahem rat anujok parjap throk amat pangram su-anvetlo. Lapuson keduk kelak arat aphan kelang kapachimbardun nangji arpu kedovek Nilip MAC Pobitro Rongpi pen thangnat ta sai angdengponpedet. Te labangso ahem ke kekim atum ke komat mane ho? Kekim atum ke Samson Terang pen Muthi Teron he. Ke la amistri keklem non abang ke ladak nelitum rong isi le he. Tame la poisa ke-en pen ajoine si latum dak nangpatang thekthedet he. Poisa en batta hini en-etlo. Sitame akam abang ke chunchedetlo. Ahem abang nangpatang pipedetlo he. Poisa batta an ulai tang. Poisa abang batta hini lo ke ulai tang. Non aphi chevang bom ma latum? Non aphi vangvepinlo. Kevang ke latum abang ke la nangkelang atum me batta hini lo he nanglang ke. Patang pu bomlo he kepu ke tame patang pipedetlo. Ante nangli pilo latum aphan puji ke? Patang ve mei patang pu ma? Oh, matha ke lapu le he na jongsi nangpatang ipi, nangpatang jongsi ning hang pute nangpatang pi nangpo pi alo. Nangli hen pen chunang jiding ta. Betul.